En karena me acel me donyo i show kany. Laloko bene pe dong ci myel myel aye. Ai loko loko loko. Mot dong tye ci bed piny an cako cako ki mot. Luwer mito cako gin ti. An nyan ti Santong wa, Santong funny boy. U following an i TikTok. Okay. Aturo cac jo man ba. Okay. Itye ki itye ki tuko mo dok manyen tye? Manyen tye ba. Nyinge ngo? Ah. Okay, nyingi orwenyo. Itemo penya gin question and answer. Okay. Pien an lapeny dok an lagam. Okay, in lapeny dok in lagam. Wapwoyo, mot kom pwony ko. I'm not a, I'm, I'm a question and answer. In bene ingeyo leb munu, ki pwo leb munu nyinge yo keken mo. Who's your name? Fans. Thank you. Okay. May God bless you. Amen. Ko dong cing opele tini ni mon pon mon jo me TikTok. Okay. Welo ni lo acel ni kera acel mor pon mor ni kido ko ko michelo. Achako. Before Yesu Kristo. Amen. Afoyo ba. Bale teko. Otawo ni atawo. An nye kilwongo ni order boy on set. Ento dano ingeyo ni made tek. Apwoyo me ribbe me supporting Odongo, wumedde wunu ki supporting kuman pe ngat mo keken okati ki yubbe wuyelle wunu ki teko me supporting ne. Atwero ni apwoyo. Made tek wukong. Amen. Atye kan kilwonya ni Mercy Love dano nying ma atiyo kwede TikTok. Atye ka geno Rwot Tracy. Inongo en bene i TikTok. Apwoyo matek. Opwoyo matek. Opwoyo. Mono jo ma gikelo lutino tino anyira i kin gang nyo nyako i kin gang. Lutwa we oneka nono, an dano pa Lubanga ba, mato kongo pe i gangwa, ento ibila manok, pe inongo me ada, imedde kwede manena. Amen. Kuc obed i nyingi keken. Yo, an ya ba kwer man dan poli PS man and the yard man from ya nyang and piak so nyang. Amen. Agoya. Ya kamulo. Ineno sai moni ma myero acam lanyoni o. Amen. Isoy ni be kwaya marege. Ah. Neno rasta. Mici ni be cela madai agama. Ineno sai moni ma moro unu weng wang obedo lopa o. Dok atye neno mamzo Zenia Prisca dong gin dit mo i wanga mamzo. Bai mot boti. Ki leb baba Afwilo Saidi Bonsa Matembe neno jama gicela matidi ase mot wun mot keken ba Nyingi keken. lwonga ni Mukasa wayai. Apwoyo bolo ka mule. Wato jiwo bene mule. Bolo ya kuku kumfoni kumu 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 kumu. Foti kumu. Amen. Ka pe ingeyo dano ni pastor dongo, agungo mola kanya dong ocamo bene. Ilai wun adongo in acholi mo ka pe obino i birthday odongo an aye Calvin Chei. Eh, an a Calvin Chei aya ki lira acwalo amot botwu my manager, manager na mo obedo Pastor Isaac Awilo Scrap Dealer mugo Kolabo ki Easy ocwalo amot botwu kacel ki Lil Square. Wamarowu jang Emma marowu, Ajoka Lango marowu. Please, Eh. go subscribe. Eh. Eh. Kono jiwo pi familia eh. Eh ni pilo ni TikTok mi lira tuju. Wala papa baba. We papa wo gulu. Joni konya wuno ba we subscribe i YouTube channel wa. Me wano obedi joni kedo. Apwoyo. Amen, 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 amen. Apwoyo matek. Apwoyo. Okay. Tumni. Ania Omar Gilbert Mukaikuru Lubanga gwokwu. Amen. Moyo sot maber ni Lubanga pingo wuneno yen dong Lubanga gwokwu ma te tekwu kit adyera ni. Apwoyo dano weng, lwongo ni Otoa Francis won anyaka ki in gang won Mukaikuru. Amen. YouTube, TikTok, weng bedo en aye akin kan cito lub bot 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 bot. Amen. Mine kipenyo ni wene wutwonge godu kwede. Mine bene ineko weng. Opwoyo godu ki weng ni gitye ka gi jom cwiny do. Pwoyo cukuni. Apwoyo dano weng. Wek awer happy birthday bot Odongo. Angeyo angeyo ni tye obedo niang malle an ngamo muwero happy birthday wek awiny yere. Wek pire tek kuman ba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dongo. Happy birthday to you. Odongo bwonyo myero omege. Odongo nyome. Omoro calo latera gang koko tye ki lok kede. Okoko pwoyo matek. Apwoyo, apwoyo matek, apwoyo. Ok, ah, kit ma dong iwaco kwede, dong pe nwoye kite kumeno. En omyero an ajole. Oh, ma acel me apwor dano weng gubino kany. Oh, ka waneno Simbo Gladys, en aye en ba, myero sorry we waco ni ko Timbo Gladys odongo wade keda. So, ajoli matek tutwal me guro wi lutek dot aye weng kacel. En adwoko pwoc bot matek ada. Pwoc matek. Cwinya yom adada me neno dano ki piny. Abedo ka koko ki i cwinya ki kwanga obedo ka mol me neno cwak eni ma tye-ni. Ka wamedde kuman calo lwak me lwor, nong me ka ma gugudowa peke. So jo meno ma gubedo timo comedy gubedo ka wer ni ano bong flat screen ko timo mal. Gubedo ka go ano tye ki flat screen. Eh? Flat ngo? Flat screen. Okay. Wucel. Tye lok ma tye ki flat screen. Wun myero wan wakwo piny. Eh, en weng atye come first free remove free. I wish you Odongo birthday. Amen. Mano mego eno, mego ma tye eno. Amen.